ka mong standby sa buong kahit wala ka mo ticket ng uyatan? Oo, kay Gin-anunsyo nga saan nagalantaw kami diri sa kwan bala ano to ganing blocking na-announce bala yata ni Libre ang kwan ang tanan bala pwede mapumuli. Wala kami idea nga may gina-distribute galing sila nga mga tickets sa kada LGUs according na sa ila kung kami wala kang kabalo. So tani kung kabalo kami kundi naka-avail man kami kundi na ginapunta. Abi Namon kay Libre, so nag-akuan kami din. Ano oras ka mo nag-abot diri, sir? Ako mga 1:30. Nagtimplano ka pa? Oo. Ang mga 1:30 doon wala pa ba 1:30, sir? Ang mga 12:30 siguro ginamin mo, sir. 12:30 Kaya, ano sa buong matabo, ano himuon mo, sir? Kahit daw hindi ka surod ang wala ticket? Mas-try Try na kami, basi pa man lang at the mercy ang mga Bantay. Bantay. Excited pa man na ka mo makatanaw sa Kasadyahan sa Kabanwahanan? Yes, ako ni siya iyang kuan mo, ato ni siya iyang Panay festival. So tani Ilonggo first, no? Ano nga tribo ang ginabantayan mo diri, sir? So balaan mo ang defending champion bala. Tultugan.